Anatuk obat batuk anak, obat anak batuk, madu herbal dengan komposisi dengan khasiat kegunaannya sebagai berikut: membantu meredakan batuk. Penggunaannya 3 kali sehari 2 sendok takar. POM 1836 19881. Ini produksi terbaru, sudah ada BPOM-nya, jadi aman dikonsumsi. Ini kandungan komposisi dari Anatuk, teman-teman. 1 sendok takar per 5 ml mengandung ekstrak yang setara dengan Zingiberis officinale rhizoma, Amomum compactum fructus, Physalis angulata folium, Curcuma centrorhiza rhizoma, madu dan glukosa. Digunakan untuk anak-anak di atas 2 tahun, kocok sebelum diminum. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius di tempat yang kering, hindari sinar matahari langsung. Madu plus, jahe, kapulaga, ceplukan, temulawak buatan Indonesia. Isinya 120 ml. Ini madu Anatuk. Silakan diorder 0896 109643. Nah, ini ada semutnya, teman-teman. Karena ini Anatuknya ini sudah kita buka, jadi madunya, rasa manisnya ini yang membuat semut datang. Jadi pastikan ketika teman-teman menyimpan ini jauh dari semut ya. Kita kirim dari kota Semarang, Jawa Tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.